è mille volte meglio una preghiera che vivere sotto questa statua di marmo alato e pietre, con scritto sotto Padre nostro, Padre mostro, Padre morto, forse, forse Pater noster, qui es in terra, sanctificetur gaudium tuum, adveniat nihil tuum, fiat brevitas tua, sicut in caelo et in corpore. Monstrum nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis clamores sicut et nos dimittimus nostris carnificibus, et ne nos inducas in interitum, sed libera nos a bonis, si hic est bonum, sed libera nos a bonis, si hic est bonum, sed libera nos a bonis, si hic est bonum. Amen.